Muraho neza nje papa nze kuba narabasuhuza cane rero aracari wa wundi ubura bageza inkuru zigiye zitandukanye ziba zabereye hirya no hino rero ndongeye ndagarutse rero murabizi ko ubushize narababwiye ukuntu Kiriku ashobora kuba afite ibibazo cane none nkaba ndongeye ndagarutse rero mu yandi makuru agiye atandukanye rero murabona dore n'iki camamare murimo murareba hano kuri screen yanyu rero iki camamare rero hari ibintu byacibayo kandi bikanganye cane rero murabizi rero ko yari amaze iminsi yaragiye muri Amerika rero hari ibyo yaragiye gukoramo abenshi bajaga baravuga ngo yagiye kugura indege ariko nyine uko twajaga turabona amafoto ye arimo yifotoreza mu ndege tukagira ngo aje kugura indege ariko ibintu birabaye impamo cane rero niyo mpamvu ari byo tugiye kuganiraho rero ibintu birababaje cane numara kumva inkuru y'umusobanuzi bitaga Rocky urahita wumva ukubiswe n'agahinda cane rero ngiye tuje kubana rero arashari kwizera Jean Rodier kandi subscribe wibuke no kubura kora kunjogira kugira ngo uraje urabona ibiganiro biba bigiye bitandukanye biba byabereye hirya no hino rero mwebwe mudahwema kudukurikira rero channel uri muratureba kakanya turakora subscribe turagukunda cane kandi dukunda Afrika yose turabakunda cane rero turaje tuze tunonosore rero aya makuru rero y'uyu musobanuzi bajaga bitaga Rocky akaba ari cimaho naha mu Rwanda akaba arakaze cane mu gusobanura filime rero ni nyuma yaho rero birajaga biretse rero agafata indege akerekeza muri za Amerika rero ibi bintu byamubayeho rero birakanganye cane ntugume ku murongo rero ndaje inze nkubwire ibya Rocky Kimomo umusobanuzi na mu Rwanda Cibaruma umwe mwari muzi cane nguko rero ibya Rocky nguko uko byasaga biragenda rero Rocky ni nyuma yaho rero afashe umwanzo wo kuragenda akerekeza muri uzonze umwe za Amerika rero bikaba bivuga ko hari amasomo yaje kwiga si nk'ibyo bita za kaminuza rero nyuma yaho muri imitsi yo twajaga turabona nta filime arimo arasohora rero cyangwa se tukabona na documentaire arimo arajaga kuduha muri iyi minsi rero kire byavuze yuko rero ejo bundi ku itariki 17 z'ukwa cenda nibwo yafashe indege hano i Kigali yerekeza muri bunze umwe za Amerika rero kwiga kurangiza kaminuza rero Rocky rero yakomeje kuba araje agenda yerekeza yifotoreza mu ndege zigiye zitandukanye rero abantu benshi cyane bakaja baragenda baravuga ati jange bikunde Rocky ashobora kuba araje kugura indege ariko ibintu rero byaje kuza kuba byabacidobya rero ni nyuma umusobanuzi rero ngo ni Rocky rero yarayima araje agaragenda yari yarakodesheje indege arimo arayitemberamo muri Amerika rero ni nyuma yaje kuza guhura n'uruva gusenya rero Rocky yaje kuza kurahura n'indi ndege birambarana kuko byasaga nkaho muri iyi minsi rajaga arimo ariga indege rero kugira ngo azagaruke iwacu mu Rwanda arayimenye neza rero Rocky rero afite uburwayi rero bivuga yuko bishobora kumurembya no kuguru bashobora kuguca kubera kuko bisha nkaho bitoroshe cyane rero Rocky rero ni umusobanuzi umaze kuba yakigarurira imitima y'abantu ya benshi inaha mu Rwanda ndetse no muri Afrika ahaje hatandukanye rero Rocky rero yaje kurahura n'ibyago rero byo kuba iyi ndege rero yararimo rero itari ifite ico bita nka depanage se canga kuba itaritaweho rero iyi ndege rero byavugaga yuko iyi ndege yari irimo gukorwa rero Rocky rero yaje kuba arayifata arayinjiramo rero mu kugeramo indege igeze mu kirere rero yagiye ibura kiribure rero kuko murabizi muri Amerika harajaga akunda gutambuka indege nyinshi cyane ziba ziragiye kwerekeza mu bindi bihugu
rero yaje kuza kuba yahura nini ndege birambarana, ariko umusore wacu nta kintu ari bwaze kuraba. Rero ni ugusenga rero, abanyarwanda murapfukame musenge rero uyu musobanuzi wacu ntaze kugira icaba. Rero abantu rero musa nkaho muhungabanye mwihangane, uyu musobanuzi wacu aracari muzima, rero nta kintu araza kuza kuba, rero umusengeri. nje twari twakomeje kubona rero yari Kwizera Jean d'Orgue. Reka turasubira ubutaha rero, ndabakunda cyane, kandi subscribe bikora no kunzogera kugira ngo uraje ubona ibindi biganiro bigiye bitandukanye hirya no hino, ndetse na notification zisohotse. Reka mabwira ati ciao ciao, ndabakunda cyane, kunda.